Chinthong pinpo sar habe amai atum krungsai amai kangni pon. Pinini phai crazy arkoi chiklo nizang karbieng long la khaisi doram la constituency ke parlo wa thalak so ser dhuna klam karbi customary lo asai hemalong Chinthong pinpo sar habe amai ke pado pon jia phan krungsai amai pedo ponlo. Labang so amai ke pado pon along ke hai Lipson Bay dirikam amai phumate taxation advisory board chairman KC Pen. Mai chipahim phu ponsi Konchun banga ke hai sourcing kroi hin pen mai ke phalam te than pachini ponsi mai do ponlo. Lapen labang so amai ki do pon nangkok laki ningkane sek amai pi. Chinthong pinpo sar habe amai ke pado pon jia phan arnia din hot ponlo. Non ke bang ji arkoi chiklo 28, 29 and 30 la panithom arni pado pon popusi pini amai along pen chiparai pon thulo. Lapenon ki bang jini phai ingkoi arkoi chiklu angbong un an akera pen arong tin arong pen dihin nangge thonda prang jia phan arang litum Chinthong pin posar habe amai amphang pen tuning report. This text report News 7 non bir tang ton pen RJ tha chua chiklu nona chiklu ko dam tang lo hai in coroner ke pulo un edel la nona chiklu aru in coroner ke si in coroner cap tarik thong cap ansi nilitum dak pinpo sarabi krungsai me chingwai pon thu lepo lasi la so tarik nilitum pini thik thu delo lasi mo aprang gedam tang ta mane in pen la pupu masit tongone delo lasi non tarik in coroner cap tarik thong cap bangke som dak thak Chinthong nong da nong ti hormei bong thom hor blindok banga thom hawar arad aphan aro pachini thula puhelo non tarik in koe bangke alang litum la edon phokep la pen man penge do tum ka chirung poisa anta tarik in koe nang peliat pupusi nilitum pinidak ser dhuna klam achoparai pon ke la puhelo la pen Mola tarik in coroner cap and in corosir cap tarik thong cap bangke chuyun penkarkli hempu mane biya baruta la sobang adam asar dam puta la sobang atarik thik thik se meji athe ma man pengke do nang che tong dun energy la sila ni thom bangke thembak kesogun ejong si pan siksak se ning nak ni pulo de la ni thom bangka lang letum chuyun penkarkli adam asar men lamen irta lang litum la sobang sebon klak sia ke meji pusira da phani tum kachuni report be mai krungsai mai piduji dak se dhuna klam malong non ke bangji arkoi taring corner kem korasir kep tarik thong ke wani tase dak ditum Chinthong horbong bong khamarat dak pin lindok pubang thong dolo adu thamarat lo asi dak kido an arong asar thipen cheng nok habi kido an rumada aswa tarika teng kono kem ko research ke bani stong eji phachuni rilo lapen dak elitum cerung cerek do la cerung cerek kido anda me la rong asar rumanta chuni rilo la pora teng pen tangkanang peli eji phan non taring koi mang thik lo asor ni mangalang litum tangka poisa bang nang peli nang po lapen dak ni litum bang haru krit thomra bang kero pobak dak karbiricho lindok pope cheng nok harong asar borgomra habi kidon dak sitomi asi dag litum chopapon lo litum aloisar po litum man kedo CM kahai Dr. Tuliram Rohang sar manda phapon lo chopapon lo MP Omor Singh Tiso kahai manda chopapon lo MLA Rup Singh Terona phana chopapon lo lapen karbiricho ronghang lindok po longsing ronghang alang ni phanda dak chopapon lo aloisar po isa pen ongdung dak nilitum kisia samai phu aphanda dak chohang pon lo asi kaprek asong kithe to madak chohang pon lo nilitu asi la so amei ki chun dia phan krungsai amei ki chun dia phan karbeng long arat mate dak Chinthong arat kido anda me ke serap citu ye phan si nilitu min pen birkam min pen chuni regu kado Pini kedo amai alam bang kelason lo pinpo sarhabia kompren kibi pulo aprang pathik lo aprang bang ke paspon dalo non ke dutuye bang ke
ne tangka poisa taring koi pana bangke jima erang po larong ayu poisa sita tang de pinya birda lansing toni koklo tumi thakni kurang thu kardong